Duit 300 juta. Gue pengen beli mobil 150 juta. Dia mau beli mobil. Terus yang 50 jutanya gue pengen buka usaha. Waduh, banyak juga duitnya. Yang enak gue yang 100 juta gue buat apa lagi ya? Wah, pakai banyak duit nih romannya. Eh, Pak RW, datang kagak ngomong-ngomong. Bran, kayaknya gua kudu nganggap saudara nih sama lu. Waduh, ada angin apa nih, Pak RW? Ya, tadi kan gue denger lu mau beli mobil, mau buka usaha. Kan ada sisanya tuh. Kalau emang ada, kasihin dong. Beli mobil, segala buka usaha. Lah kan gue tadi denger omongan lu. Ah, Pak RW, saya lagi menghayal aja punya uang 300 juta. Ah, laut. Ngayal siang-siang.